Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künü, cuma kününi epimiz içün hayırlı eylesin inşallah. Yapacaq namazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul etsin. Bugünki vaaz ve hutbemizniñ mevzusı Er can qıymetlidir mevzusındadır. İşte, bu mevzuğa kirmekten evel aytmaq kerek ki, mına yaqınlaşqan bazar kününde böyle halqara trafik qazalarında, DTP vaqialarında canlarını ğayıp etken kimseler künü dep añıla bütün dünya üzre. Çünki kerçekten de maşina aydağan ya da yol üstünde olğan bir çoq insan qazalana ve bu ya da başqa şekilde zarar köre. Bu meseleni çezmek içün mahsus kün bile belgilegenler ve er tarafta bunı añlatalar. Ve bizim de mevzumız tamam mına bu meselege keldi ve mevzumız aytqanı kibi er can qıymetlidir mevzusıdır. Em vaazımıznıñ, em hutbemizniñ. Eñ birinciden, ilk evel aytılmaq kerek olğan şey odır ki, bizim dinimiz, alimlerimiz bizge belgilep aytqanına köre, beş temel degerni qorçalamaq içün bardır. Yani alimlerimiz Quran-ı Kerimdeki ayetlerni, Peyğamberimizniñ aytqan sözlerini episini toparlap, sınıflandırdılar ve böyle bir beş şey çıqardılar ki, olar temel, esas qıymetlerdir Er bir insan içün ve dinimiz içün, ve dinimiz olarnı qorçalamaq içün bar. Ve Allah da bir şeyni üküm etkende, aytqanda, Quran-ı Kerimde ya da Peyğamberimiz aytqanda, bularnı qorçalap ediler, er, er daim qorçalay ediler. Birincisi, degerli, deger olğan bir şey, bu dindir. Er bir insannıñ dini qorçalanmaq kerek. Ekincisi, bu aqıldır. Yani insannıñ aqlı toqunılmaz ve aqılı başında olmaq kerek. Yani insan bilip turıp, ya da bilmeden belkim, aqılını yoq etmemeli, oña köre türlü-türlü içkiler ya da narkotikler, bunıñ kibi şeyler de yasaq. Çünki insan aqılı, o, bir degerdir, onı qorçalamaq kerek. İnsan er vaqıt aqılı yerinde, başında olmaq kerek. Üçünci şey, bu mal-mülk. Er bir insannıñ evleri, qazanğanları, maşinaları bar. İşte, bir kimseniñ mal-mülküne el uzatmaq, aqqına kirmek de yasaq bunıñ içün. Dörtüncisi, bu nesildir, yani evlâtlar ve evlâtlarnıñ ana-babalarına bağlı olması ya da qartana, qartbabalarına bağlı olması. Oña köre, dinimizge köre, er bir balanıñ anası, babası kim olğanı belli olmaq kerek. Ve beşincisi, işte, temel degerlerden birincisi, amma beşinci olaraq añğanım, bu candır. Yani insanlarnıñ canları dinimiz qorçalağan beş esas degerden birisidir ve birincisidir, dep keçe bir çoq fıqıh kitaplarında. Ve bunı alimler añlatqanımızğa, añlatqanımızda, elbette ki, sadece musulmannıñ canı degerlidir dep aytmaylar. Yani er bir insannıñ canı degerlidir, dep buyurılmaqta. Bu meselege kirmeden evel, bir-eki ayet, hadis aytmaqtan evel, can ne olğanını bir qısqadan ifade etmek kerek. Nedir can degenimiz şey? Eñ evelâ, biz bilemiz ki, Yüce Rabbimiz daa bir şeyni daa yaratmağandan evel, insannıñ ruhlarını yaratqan edi. İnsan ruhlarını yaratqan edi. Bir şey yoq edi, yer yoq edi, kökler yoq edi, küneş yoq edi, bir şey yoq edi. Allah ruhlarını yarattı, birinci Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemniñ ruhu, soñ epimizniñ ruhumız yaratıldı. Ve Rabbimiz bizden soradı, Men siziñ Rabbiñiz degilimmi? Ve bütün ruhlar, epimiz söz berdik, Ebet, Sen bizim Rabbimizsiñ, dep ayttıq, Ya Rabbi. Daa soñra bu dünyada o sözlerni unuttıq, çünki mında imtian dünyasındamız. Demek ki, bu ebediy olğan, böyle aytayıq, yani Allahu Teala yarattımı, soñsuzğa qadar devam etecek ruhumız bar. Er bir insannıñ ruhu bar. Amma ruhnen beraber insannıñ daa da bir qısmı bar, oña çoqusı vaqıt nefs dep aytıla. Ya da qırımtatar tilinde oña da can aytalar. Yani nefs, can aman-aman aynı şeydir, böyle aytacaq olsaq. Bu nefs sözü ya da nefis sözü bizde aytıla. Arapçadan bir sözdür. O, canlı bir kimseni ifade ete. Meselâ, nefes. Almaq, bermek, nefes sözü de arapçadan aynı tamırdan kele. Yani nefes alğan bir kimsege işte nefs dep aytıla. Ve onıñ içindeki mına bu yaşamağa yardımcı olğan Allahu Teala bergen şeyge de nefs dep aytalar. Kimerde oña da ego aytalar. Ego, yani insannıñ menligi. Şimdi nefs ve can aynı, aynı, aman-aman aynı şey olğanını biz ayttıq. Nefs aslında insannıñ bu imtian dünyasında bedeninen beraber berilgen bir qısımıdır, öyle aytayım. Ve o, bu dünyada insanğa yaşamağa yardımcı ete, yardımcı ola. Yani nefs degenimiz şey, bu Allahu Teala tarafından berilgen instinktlerdir, böyle aytayım men. İnsannıñ içine qoyulğan ve ona köre insan o instinktlernen bir şeyler istey bu dünyada. Yani nefsi istey aytaymız, yani instinkt istey aslında. Yani insan yaşamaq içün aşamağa istey. İnsan yaşamaq içün bir suvuq avada bir evi olmasını istey. Yani sıcaq yerde olmağa istey, suvuq böyle yerde olmağa istemey. Yani insan neslini devam ettirmek içün işte evlenmege istey ya da apayınen beraber olmağa istey. Mında Nefsniñ böyle añlamaq kerek, kimer, yani bazı adamlar tüşüneler ki, nefs bu mıtlaq yaramay bir şeydir. Aslında o, yaramay bir şey degil, nefs. Bu bir alet kibidir, böyle oşatmaq mümkün. Meselâ, bir kimseniñ evinde çöküç olsa, Bir çöküçi bar ya da baltası bar. O çöküçnen ya da baltanen mümkün mıqlarnı qaqmağa, ev qurmağa ya da, meselâ, pıtamağa kerek olğan yerlerni baltanen, meselâ, ve saire. Mümkün ise yaramay işler yapmağa, bir insannıñ başını yarmağa. Mına nefs de onıñ kibidir. Nefs sadece insandan Allahu Teala ona içine qoyğan isteklerni insandan istey. Yani, aşamağa istey aç olğanda, qorqqanda o qorqunıñ ketmesini istey, özüni qorçalamağa istey, neslini devam ettirmek içün apaynen beraber olmağa istey ya da apaylar aqaylarnen beraber olmağa isteyler. Sadece onıñ bu isteklerini bizim dinimizge köre biz elâl yolnen tatmin etmek kerekmiz, elâl yolnen körmek kerekmiz. Elâl yolnen körsek, yani problema yoq. Amma bazı insanlar eger öz nefislerini azçıq böyle terbiye etmese, ne ola? Nefisleri pek qabarıq ola. Nefs bir şey istedimi, içindeki o canı, nefsi bir şey istedimi, insan çıdalmay. Ve barıp, elâlmı, arammı közetmeyip öz işini yapsa, aşağanda, başqa işler yapqanda, o vaqıt günah qazana. Yani imtian Oluvımıznıñ manası da bu yani. Allahu Teala ona köre bizge nefs berdi. Peki, nefs olmasa ne olur edi? İçindeki nefsimiz olmasa, insan unutur edi aşamağa, içmege, suvuqta qalğanda üşüp keter edi, buzlap qalır edi ve saire. Çünki insannıñ içinde ancaq ruh olsa, o ancaq Allahnı tüşünir edi. İşte ona köre imtian oluvımız içün içinde nefsimiz, canımız bar. İşte bu can em de meselâ ayvanlarda da bar, biz bilemiz, ya, olarda da böyle instinktler bar, olar da yapalar. Amma ayvanlarğa baqqanda insannıñ aqılı ve fikiri bar ve insan öz yolunı saylay bile, yahşı, yaramay insan içün bar olğan şeylerdir. Ve nefsniñ terbiye etilmesini biz ayttıq. Elbet, eger öz nefsimizni terbiye etmesek, yani er istegende oña ancaq elâlnı bersek ve aram yollarını qapatsaq, biz nefsimizni terbiye etemiz ve böylece çoq şeylerge irişmemiz mümkün. Yani manaviy, maneviy noqtai nazardan, yani qalbimiz tarafından, ruhumız tarafından inkişaf etermiz. Daa yahşı musulman olurmız, Allahqa daa yaqın olurmız, eger böyle nefsimizni terbiye etsek. Ve ona köre böyle maneviyat rehberlerimiz, ustazlarımız aytalar ki, nefsni bir atqa beñzetmek mümkün, oşatmaq mümkün. Eger seniñ kiyik bir atıñ olsa, öyle üstüne minilmegen bir ayvan olsa, sen üstüne çıqıp, Bir kilometr yürecek olsañ, o seni o bir kilometr yürgüzmez, taşlar, yani bir sekirir, sıçarar, seni tüşürir yerge. Yani maqsadına irişalmazsıñ. Çünki o daa böyle ögretilmegen bir attır, terbiye etilmegen bir attır. Amma eger seniñ atıñ terbiye etilgen bir at olsa, Sen onı ögretken olsañ, üstüne minesiñ ve, meselâ, eki saat yürgen yoluñnı bir, bir qaç daqqada, işte, on daqqada, 20 daqqada çapıp barırsıñ, atnı çaptırıp barırsıñ. İşte, nefsimiz de böyle. Nefsimizni biz eger ögretsek, dinimizge köre yaşamağa, elâlnen isteklerini yerine ketirmege, o vaqıt, inşallah, bizim maneviyatımız yükselir, biz Allahqa daa yaqın olurmız. Bunıñ aqqında Allahu Teala çoq ayet-i kerimelerde ayta, elbette, qısqaca, sadece bir qaç ayetni aytayım men, yani Şems suresindeki bir qaç ayetni aytayım. Allahu Teala Şems suresiniñ bir çoq ayet-i kerimesinde ant içe, yani ant ete, bir şeyni sıralap, onıñ yemin ete. Ve yedinci ayetinden başlap böyle ayta, Ve nafsi ve ma savvaha. Ve nefske de, insannıñ içinde olğan nefske de ant olsun, dey. Yani men yemin berem, ant olsun, bizim diqqatımıznı nefske çeke. Ve devamında ayta, Ve ma savvaha, ve onı tertip etken, bu seviye-seviye ketirgen kimsege de yemin olsun, yani Allahu Tealâğa özüne. Çünki Allah bizge nefsimiz noqtai nazarından seviyeler bile bere. Kimerleri daa da yüksek ola, kimerleri nefsine uyalmay endi, endi türlü insanlar bar. Devamında Allah özü aqqında laf etip başladı ve devamında böyle ayta, Estaizu billah, Fealhamaha fucuraha ve taqvaha. Ve o Allah bu nefske ilham ete, yani vnuşat ete, ona yollay demek ki. Neni? Fucuraha ve taqvaha, em günahını, em taqvasını, Allahtan qorquv duyğusını ve savabını. Günahnı, savabını Allahu Teala oña, demek ki, o nefske bergen Allahtır. Qad aflaha men zekkâha, ve o nefsni temizlegen bir kimse, o, qurtulışqa irişkendir, dey Allahu Teala. Qurtulışqa irişken ne demek? Demek ki, bu dünya imtianından qurtuldı, keçti, imtianını tapşırdı, cennetliktir, inşallah, kim nefsini temizlese. Ve qad hâbe men dassâhâ, ve kim de o nefsni kirletse türlü-türlü haram şeylerinen, yani ona uysa, temizlemese öz nefsini, demek ki, o ziyanğa oğrağandır, demek ki, dünya imtianından aman-aman keçalmağan ve ketecek yolu da bellidir. İmanı olsa, soñunda cennetke barır, amma, elbette ki, günahlarınıñ esabını cehennemde berecektir, elbet. İşte, cannı ve nefsni bizge Allahu Teala berdi. Qolumızda olğan er şey Allahtandır. Ve oña köre de bu, bu da bir nimettir. Nefs de bir nimettir. Biz aytamız, o nefs insannıñ duşmanıdır, olmasa yahşı olur edi, amma olmasa biz yaşap olamaz edik bu dünyada. Sadece onı kontrol etmek kerek, o nefsimizni. Allah berdi canımıznı, Allah berdi nefsimizni. Nefsimiz olmasa yaşap olamaycaqmız. Allah bergeni içün bu bir emanettir. Ve er bir emanetten Allahu Teala bizlerden soracaqtır. Çünki bu dünya imtian dünyası, kene de men aytam. Bizge bir şey berildimi emanet olaraq, o bizden soralacaq ve bir kimse bu emanetke kirip olması da mümkün degil. Yani can menimki olsa, Allah menden soracaq. Bir kimse menim canımı almaq, böyle canımnı almaq ya da meni öldürmek ya da ziyan ketirmek iç bir kimseniñ aqqı yoqtır. Allah bergen o cannı. Demek ki, Allah alacaqtır. Başqa bir kimse almamaq kerek. Yani böyle bir qasten, eñqasten yapılacaq şeyler olması kerek. Sadece Allahu Teala köstergen bazı istisnalar bar, ne vaqıt insannıñ canı alınması mümkün dinimizge köre. O da ne vaqıt? Eger insandan dinniñ beş bu temel printsipine zarar kelecek olsa, dinimizniñ bazı qaidelerine köre, insannı, insan öz canını, namusını, mal-mülküni bazı vaqıtlarda qorçalamaq içün, öz canını qorçalamaq içün başqa insannıñ canını da ala bilmesi mümkün. Yani öyle şeyler ola bile. Eger özüni mudafaa etse, bu onıñ içün elâ olur. Eger başqa bir yol olmasa, elbet. İşte, başqa vaqıtlarda bir kimseniñ canını aqsız yerge almaq yasaqtır, elbet, dinimizge köre. Ve iç bir kimse, Quran-ı Kerimde böyle aytıla, dep qoparıp, andan bir mana çıqarıp, barıp, musulman olmağannıñ canını mümkün almağa dep demege aqqı yoqtır. Demek ki, er bir insannıñ canı degerlidir dinimizge köre ve qorçalanmaq kerektir. Ve bir kimseniñ idam, yani öldürilmek qararı ancaq ve ancaq mahkeme qararınen berilmesi mümkündir. Dinimizde de bu böyledir. Bir kimse çıqıp. Men böyle yapacam dep aytalmaz. Yani onıñ aqqı yoqtır bunı yapmağa. Ve bu ne içün böyledir? Çünki bizim dinimizniñ temeli, İslâm dininiñ temeli adalettir. Oña köre de, kim de kim musulmanlarnen beraber yaşağan olsa, musulmanlar da özlerine nasıl adaletli davransa, başqalarğa da adaletli davranacaq. Çünki bu Allahnıñ emridir. Atta ana-babaña qarşı bile musulman olmağan kimseniñ aqlı olğanını aytmaq kerek olsa, aqiqat olğanını aytacaqsıñ, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Ana-babağa qarşı bile şaatlıq etecek olsañ, aqiqatnı aytacaqsıñ, dey. Yani adaletniñ yolunı tutmaq dinimizge köre bu kesen-kes olğan bir şeydir. İşte, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadisinde, İbn Macede keçken bir hadisinde böyle buyurdı, Lâ darara ve lâ dırar, yani zarar bermek yoqtır dinimizde ve zararğa oğramaq da yoqtır, dep buyurdı. Ve böylece em zarar etmek başqalarğa yasaqladı, em de zarar, zararğa oğramaqtan ve zarar bermekten uzaq olmaq kerek olğanını nasiat etti bizge. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ özüniñ misali pek büyüktir. Yani Peyğamberimizge ne qadar fenalıqlar yapılğanını endi er bir musulman biledir. Ne qadar insanlar qıynadı onı, o iç birisine beddua etmegen edi böyle yani. Açıqtan-açıq beddua etip, böyle olarnı özünden uzaqlaştırmadı ve bir çoq insan Peyğamberimizniñ böyle davranışlarını körip, musulman olğanlar. Meselâ, Bilemiz ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem birinci vaqıtları onıñ yaqın dostları bir qaç kişiler İslâm dinini qabul ettiler, peyğamberlikniñ ilk ilk yıllarında, amma soñra toqtaldı, çünki Mekke müşrikleri er türlü, er vastasınen toqtata ediler, bermey ediler İslâm dinini tarqatmağa. Ve Peyğamberimiz qabilelerge bara edi, bazı şeerlerge, qasabalarğa bara edi dinni ögretmek içün, añlatmaq içün. Ve künlerden birisi Taif degen bir şeerge bardı, bir qasabağa bardı ve anda on kün, on gece yurdi insanlar arasında, dinge çağırıp, Men Allahnıñ soñki peyğamberim, ey, insanlar, qurtulışqa irişiñiz, mına böyle-böyle meseleler bar, özüñizni qorçalamaq kereksiñiz, doğru dinde olmaq kereksiñiz, sizler içün faydalı şeyler aytam, dep, on kün, on gece yurdi, kündüzleri qapılarnı taqıldata edi, İnsanlar da onı quva ediler. Geceleri de bir kimse almağanı içün soqaqta gece keçire edi. Anda geceleri üşüy edi, kündüzleri sıcaq. Bilesiñiz, endi sahralıq yerlerde, Arabistan taraflarında kündüzleri pek sıcaq, geceleri pek suvuq ola. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem anda yurdu, yurdu, sadece soñra andaki insanlar öz balalarına, gençlerine onı taşnen taşlattırdılar ve Peyğamberimizniñ üstü qan-revan oldı atta bile. Ve daa soñra bir bağçağa sığındı ve o bağçadaki bir qul İslâm dinini qabul etti. Peyğamberimizniñ de o ara edi, bile edi Peyğamberi kelecegini. Ve Peyğamberimiz oña şükür etti. Ve orada rivayet etilgenine köre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge Cebrail aleyhisselâm keldi, Ya Peyğamber, Allahnıñ Resulü, elçisi, eger dua etseñ, Peyğamberniñ duası qabuldır, bir, bu, bütün bu Taifte yaşağan insanlarnı yoq eteyik, elâk eteyik, dedi. Ve Peyğamberimiz dedi, Yoq, olmaz. Olarğa beddua etmedi, belki olarnıñ soyundan İslâmnı kütken musulmanlar olur, dedi. Belki özleri de İslâmnı kütken olurlar, dedi. Ve kerçekten de böyle davranğanı içün Peyğamberimiz, insanlar ne oldı? Alemlerge rahmet Peyğamberimiz öyle areket etkeni içün, insanlarnıñ çoqusı vaqıt keçkenden soñ musulman oldılar. Olarnıñ balaları da musulman oldı. İşte, bunı biz Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ praktikasından da köremiz. Ve biz de başqa insanlarğa öyle köznen baqmaq kerekmiz. Er bir insan potentsial bir musulman, bir mümin olması mümkündir. Ona köre, Allahnı sevgenimiz içün Allahnıñ yaratqan er bir insannı da sevmek kerekmiz. Men aytmayım ki, şahsen mına er bir böyle yaramaz insanlarnı sevmek kerek. Men aytam ki, insannı sevmek kerek. Sadece musulmanlarnı degil, insannı sevmek kerek. Yani insannıñ yararına baracaq areketler yapmaq kerek, dualar yapmaq kerek ve saire. Adalet meselesinde bunıñ Allahnıñ emri olğanını ayttıq. Meselâ, Nahl suresinde Allahu Teala böyle buyura, doqsanıncı ayet-i kerimesinde, bu hutbelerden soñ oqulğan ayet-i kerimede, Estaizu billah, İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsan. Ve ita'i zil-qurba, İç şübesiz, Allah adaletni. Yahşılıq yapmaqnı, soy-sopqa bermekni, yani yardım etmekni, soy-sopqa bermekni emir ete. Ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baği, ve zina ile onı alıp barğan yollarını, çirkinliklerni, çirkin, yaramay areketlerni ve bir kimseniñ canına, namusına, mal-mülküne tecavuz etip aqqına kirmekni yasaq ete, dep buyura. Yani adaletli olmaq ve canına, namusına kirmemekni Allahu Teala emir ete. Ve soñunda buyura, Yaizukum leallekum tezekkerun, O, yani Allahu Teala, belki hatırlarsıñız dep sizge nasiat ete. Allahu Teala bizge bu ayette nasiat ete, biz de hatırlayıq bütün bularnı. Devamında Adalet, emirdir dedik, onıñ qarşılığı zulum, başqasınıñ aqqına kirmek yasaqtır ve bir kimseniñ aqqına kirmek yasaqtır dep ayttıq. Şu cümleden, bir kimseniñ canını almaq ve bir kimseniñ yaralamaq kibi areketlerde olmaq da yasaqtır, haramdır dinimizge köre. Bu yerde añılacaq başqa bir husus, qul aqqı degen bir añlayış bar dinimizde. Biz bilemiz ki, mına, men aytıp keçtim endi bunı, eger Allahu Teala bizge canımıznı ya da başqa şeylerimizni bergen olsa, bu bir emanettir, bizimkidir. Biz cevap berecekmiz. Bir kimseniñ oña kirmege aqqı yoq. Bu bizim, qul olaraq bizim aqqımızdır. Ve bir kimse bizim aqqımızğa kirse, mıtlaq ve mıtlaq bunıñ cevabını berecek, bizge berecek. Allahu Teala nasıl günahlarnı bağışlamaz? Allahu Teala Oña inanmamaq, küfür etmek günahına bağışlamay dey, bundan ğayrı er şeyni bağışlay dey Quran-ı Kerimde. Amma qul aqqını da Allahu Teala bağışlamay dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Çünki bir insannıñ aqqına kirildimi, o insan o aqqını soracaq. İnsan bağışlasa, elâl etse, soñra Allah da bağışlar inşallah. Bunıñ aqqında Beyhaki hadis kitabında keçken bir hadis-i şerifte añıla ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem vefat etmeden evel soñ nefesinde, yani endi canını bere edi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, nasiat etken edi, etrafta olğan sahabelerge nasiat etken edi. Ve olarğa aytqan edi, eki meselede Allahtan qorquñız, dedi. Öleyatqanda, nefesi toqtalğanda, canını bergende Peyğamberimiz eñ müim eki şey, onıñ içün tüşüngeni eñ müim eki şeyni bizge ayttı. Birincisi, namaz edi. Namaznı qaldırmañız, dep aytqan edi. Namaz qılıñız, dep ayta edi. Çünki çoq müim namaz. Bizim imanımıznı tutqan ve ahirette birinci soralacaq şey. Ve ekincisi, Peyğamberimiz dedi, qul aqqı. Qorqam ki, menim ümmetim qul aqqına çoq kirer ve onıñ tübünden çıqalmaz, dey. İşte, namaz etmege ve qul aqqına riayet etmege Peyğamberimizniñ tevsiyesinen biz, elbette, bunda olmaq kerekmiz. Bundan ğayrı, daa bir dane yayğın bir hadis-i şerif bar, yani çoq hadis kitaplarında keçe, muttefaqun aleyh olğan bir hadis. Ebu Hurayra, Allah ondan razı olsun, rivayet ete ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, soradı sahabelerinden, Etedruna menil muflis? Muflis degen kimse kimdir? dep soradı. Muflis arapça iflâs etken, yani qolunda iç bir şey qalmağan, bankrot kimse demek aslında. Sahabeler de öyle de ayttılar. Qalu, ayttılar sahabeler, El muflisu fina men la dirhama lehu ve la mata. Aramızdaki muflis, yani bankrot olğan kimseler, onıñ iç bir parası olmasa ve iç bir başqa, işte, eşyaları olmasa, o insan muflistir, ğayıp etti, bir şey qolunda qalmadı, dediler. Feqal, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dedi, İnnel muflise min ümmeti, ümmetimden muflis olğan, bankrot olğan kimse, men ye'tiye yevmel qıyame bi salatin ve siyamin ve zekatin ve ye'tiye kad şeteme ve kazafe hâzâ ve akale male hâzâ ve sefeke deme hâzâ ve darabe hâzâ. Böyle ayttı. Yani, manası budır. Menim ümmetimden bankrot olğan, iç bir şey qalmağan kimse kimdir? Qıyamet kününde namazlarınen beraber kelgen, yani ömür boyu namaz qılıp, daa soñra orazalarını tutıp, ömür boyu oraza tutıp, orazalarınen beraber kelgen, zekâtlarınen beraber kelgen, yani ömür boyu zekât berip kelgen bir kimse, amma Ayatında olğanda o, bir kimseni söggen edi, bir kimsege söz ve ya da iftira atqan edi. Bir kimseniñ malından aşağan edi, bir kimseniñ aqqını, qul aqqına kirip özüne alğan edi. Bir kimseniñ qanını aqıtqan edi, bir kimseniñ canına kirgen edi ya da bir kimseni urğan edi, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Feyu'ta hâzâ min hasenâtihi ve hâzâ min hasenâtihi ve bu yapqanlarından Bu yapqanlarından sebep onıñ bu savaplarından, namazlarından, orazalarından, zekâtlarından alınıp, o, aqqına kirgen kimsege berilecek, dey Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Fe in feniyet, eger de onıñ savapları bitse, hasanatları, güzel işleri bitse, Qable en yuqdiya ma aleyh, onıñ üstünde olğan bu qul aqqın bitmeden savapları bitken olsa, uhiza min hatayahum faturihat aleyh, o insanlarnıñ, aqqına kirilgen insanlarnıñ günahları alınıp, onıñ üstüne taşlanacaq, bir yük olaraq. İnşallah, ezan oqulsın, daa bir qaç söznen devam etermiz ve bitirirmiz vaazımıznı, inşallah. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, demek ki, Bir kimse bir insannıñ aqqına kirgen olsa, yani bayağı kirgen olsa, alı fena ola bilir qıyamet kününde. Savapları alınır, berilir, günahları da üstüne yüklenir. Ona köre de hadisniñ soñunda buyurılğanı kibi, Thumma turiha fin-nar, soñra da ateşke atılır, dep buyurıla. İşte, Vaazımıznıñ sebebi olğan edi, yani şimdi böyle bir kün qayd etile, trafik qazalarında, yol qazalarında vefat etken insanlar añıla, bütün müftiyattan, müftiyatnıñ emrinen bütün camilerde böyle yapıla. Ve elbette ki, biz hatırlatamız, Allahu Teala bizlerge er daim bir-birimizge hayırlı şeylerni, faydalı şeylerni hatırlatmağa tevsiye etkendir. Oña köre de, bir taraftan bu yol qazalarında ğayıp etken insanlarnıñ Allahu Tealâdan rahmet tileymiz, inşallah, musulmanlar, er bir musulmanğa. Başqa taraftan da, olarnıñ ailelerine, soy-soplarına baş sağlığını tilemege isteymiz, elbet. Diger taraftan da, kim yaralanğan olsa böyle qazalarda, Allahu Tealâdan acele şifalar isteymiz. Ve, elbette, er birimiz añlaymız, amma er vaqıt riayet etmeymiz. Böyle yol qanunları eger olsa ya da yol qaideleri olsa, yol areketiniñ qaideleri olsa, olarğa uymaq kerekligini epimiz bilemiz, amma kimerde uymaymız. Çünki insannıñ içinde aytqanımız, daa evel aytqanımız kibi, nefsi bar. Nefsi de tez-tez raat olmağa istey, tez-tez barıp yetmege istey. Er daim sabırımız yetmey. Keççe çıqqanımız içün vaqtında barıp yetalmaymız iş yerlerimizge ya da baracaq yerlerimizge. Oña köre de, yazıq ki, kimerde böyle allar olması mümkün. Şimdi de köremiz, Aqmescit bayağı maşnalarnen tolğan, oña köre de er bir camige toplanğan musulmanğa ve bütün insanlarğa seslenip biz aytamız ki, elbet, Bu yol areket qaidelerine riayet eteyik, er birimiz, özümiz, er bir musulman, yaqınlarımızğa bunı aytayıq ve daa soñra böyle kederli haberler bizge kelmesin, inşallah. Allahu Teala epimizni böyle qazalardan qorçalasın, er daim eyiklerde olmağa nasip eylesin. Amin.